Kia ora anō. In this session we are looking at e plus verb plus ana plus subject plus ki te plus objective. In other words, the person they are talking to or where they are going to. For example, E kōrero ana te kuia ki te kaiako. The old lady is talking to the teacher. E haere ana te pahi ki te kura. The bus is going to school. E oma ana te kōtiro ki te toa. The girl is running to, to the shop. E kōrero ana te kuia ki te kaiako. The old lady is talking to the teacher. E haere ana te pahi ki te kura. The bus is going to school. E oma ana te kōtiro ki te toa. The girl is running to the shop. Kia ora.